Mas pinjam motor, saya mau anterin dia ya. Eh, punya Pakai aja. lu, punya lu sendiri. Pakai aja nggak apa-apa. Lu marte lu. Hah? Masih saudaraan sama pete. Itu yang itu apa krik? Meteran. Matre. Cewek matre ke laut aja. Ini saya kenal kapan, Mas, kemarin ya? Iya, dari Jogja. Siapa namanya? Saya lupa juga. Kardiman. Oh iya, Kardiman. Udah 3 bulan lupa terus. Mana temen-temen gue ya? Belum pada keluar. Tadi gue liat lagi makanin kapur. Kok lu udah keluar duluan sih? Lemah gua. Lemah apanya? Makanya berobat kalau lemah. Ini keluar apanya ini? Apa itu sih? Itu bawa Dia keluar bonus. sekolah baru pulang, Iya. barusan pulang. Eh, Ah, barusan lu pulang. nginjekin apa sih? Gak tahu bunyi. Tes, ada yang nyariin lu nih, Tes. Halo, Yang. Nih, Tuh, pepesan brondong. peda. Hai, berondong. Hai, Udah jemput. Udah jemput? Udah pulang. Udah. Yuk. Apaan? Bentar, bentar Kemana? Mas, bentar. Lu Apaan mabok sih? kali ya? Kenapa? Kayak gini mah di pasar baru banyak. Eh, kok hari gini toh yang perlu nih. Lo punya nggak itu? Punya nggak? Cewek matre, cewek matre. Lu denger aja sih gue ngomong. Ah, Cewek Motor matre kayak ke gini. laut aja. ih. Lo bisa nggak nganterin gue kayak gitu? Mas pinjam motor, saya mau anterin dia ya. Eh, punya Pakai aja. lu, punya lu sendiri. Pakai aja nggak apa-apa. Lu marte lu. Hah? Masih saudaraan sama pete. Itu yang itu apa krik? Meteran. Matre. Cewek matre ke laut aja. Ini saya kenal kapan, Mas, kemarin ya? Iya, dari Jogja. Siapa namanya? Saya lupa juga. Kardiman. Oh iya, Kardiman. Udah 3 bulan lupa terus. Ya, Ya, kan? Yang nah, ingat duitnya maklum. aja. Iya. Kok denger? Duduk, duduk. Oh iya. Kardiman, adenya Kardus. Ya, oke. Lu minggir, kita mau ngeliat orang kampung pacaran sama orang kota kayak apa. Terus terus tadi dari mana? Eh, mama kamu. Mas, yang mesra ngapa gini? Yang maju bibirnya bukan perutnya, Mas. Eh, kita mah kalau pacaran mah santai aja ya, santai aja. Terus tadi gimana? Dari mana? Kok bisa nemuin sekolahku? Dari rumah kan sudah dikasih alamat telepon-telepon yang kemarin itu. Emang mana orang nggak punya handphone kok? Di ngarang lo. Telepon dari mana? Lu kemarin kan telepon-telepon ngasih SMS itu. Salah, bukan Sesa kali, yang lain kali. Bagaimana mau punya handphone? Bayar SPP aja jual ayam. Ah, Kan bukan aku kali. Iya, kamu kok. Ya udah, terus sekarang mau ngajak kemana? Mau ke mall. Mau ke mall? Iya. Mau beliin apa? Terserah, tinggal tunjuk aja sampai cantengan. Cuman tunjuk doang nggak dibeliin. Ya gitu mah bisa semua orang juga. Ya terserah, mau buku-buku boleh. Mas, Nggak mau buku, baju. Jangan dibiasain, Mas. Cewek kalau diajakin enak emang maunya. Kalau Kenapa sih turut campur aja, terserah gue lu deh. pacaran sama gue ya bantuin sama gue nyuci yuk. Eh, lu diem-diem aja, nanti gue beliin oleh-oleh. Oh, gue dibagi. Nah, Ya dah, gue orang duit dia ini nih. Lu porotin aja. Nah, apa? Nggak perlu lu, lu nggak usah. Lu nggak usah. Gue kan musuhan sama lu udah bertahun-tahun. Gua nitip kalau dibeliin, gua minta beliin bupet sama dia. Bupet buat apa? Buat rumah gua. Yeay. Kebanyakan bupet susah. Iya. Boleh mau bupet lemari juga boleh. Boleh? Ranjang boleh. Oh boleh? Iya. Wih, beli ranjang lu, Nek. Yeay, beli ranjang lo. Eh, ada tukang lontong sayur. Siapa? Apa kamu di sini? Saya udah pulang, Oh, Pak. Pak Guru ya? Eh, kalau ketemu Pak Guru cium tangan. Assalamualaikum. Weh, Baru kali ini Akri cium tangan sama gua. lo tahu lo, itu guru Eh. gue juga. Mana sekolah? Jam berapa sekarang? Sekarang. Bapak nggak punya jam ya? Nggak punya. Jam berapa? Makanya beli, Pak. Jam pulang pulang sekolah, Jam 3, Pak. 2:30. Ya. Iya, jam berapa sekarang? 2:30. 2:30. Sudah pulang sekolah ini? Udah. Sudah. Sudah. Aduh. Waduh, hebat ini. Hebat. Ini udah pulang dari tadi, Pak. Lihat, sampai begini, Pak. Pakaian dong. Hah? Bajunya dimasukin Bajunya dong, tuh. Kan udah pulang sekolah, bebas dong, Oh, Pak. nggak boleh. Kita harus menegakkan disiplin. Tidak begitu dong, Pak. Kita harus menegakkan disiplin dalam aturan sekolah. Bayangkan, anak saya nih ya, ini mau Bapak udah daftar, punya anak belum? Udah punya anak. Oh, udah. SMA juga seumuran dengan kamu ya. Ini daftar di sini nggak lulus. Anda harus bangga dong sebagai anak yang lulus. Anak guru kagak lulus. Tidak lulus. Anak orang suruh lulus. Berarti sekolah ini sekolah elit yang harus dilulusi sama orang-orang yang pintar seperti kamu semuanya. Wah, terima kasih, Pak. Yang begini pinter, Pak. Eh, kamu kenapa nyamain saya? Itu perut kamu. Nggak boleh. Ya, oke. Peraturan pertama adalah dilarang nongkrong di halte yang mana akan terjadi tawuran besar-besaran. Tuh. Dikhawatirkan. Kan mau pulang nunggu bus, Pak. Di mana lagi kalau nggak di Walaupun halte? mau pulang ke sekolah dulu. Tuh. Nanti baru bisa Anda kalau ada mobil baru boleh pulang. Nanti metro mininya nggak ngeliat kita kalau di sekolahan. Oke, hari ini Bapak maafkan, lain kali nakal kamu ya. Oke, Bapak masuk dulu. Ada Baik, apa? Pak. Pak, kalau nongkrong yang jelas, Pak ya. Oke, nah. Di WC bareng-bareng, Pak, yuk. Duduk aja ya. Lanjutin, ya. Lanjutin. Iya. Udah lewat. Nunggu apa lu? Ini lagi nunggu mobil. Hah? Lagi nunggu mobil. Lagi nunggu mobil. Kok Iya. tadi pelajarannya gimana? Aduh, tadi pelajarannya kurang bagus tuh. Pelajarannya kurang bagus. Pelajarannya kurang bagus. Lu jangan begitu dong. Tahu nggak? Tadi pelajarannya lu pulang lu, bloon lu. Bukan masalah apa-apa gua. Iya kan. Gua di sini. Gua ngeliat lu bloon. Lu ngeliatnya ke sono nih. Gua ngeliat lu. Dia bloon ya, dia bloon ya. Bloon ya. Orang gua nggak ada di sono, weh. Kok? Mas, dia bloon ya, dia bloon ya. Dia bloon ya. Kok? Gue tahu kenapa dia begini. Karena kalian semua sama-sama batang. Coba sama gue. Sayang. Kan? Oh, kelihatan. Apaan? Jangan. Tadi pelajaran apaan? Tadi pelajar Namanya siapa namanya? namanya Eko. Eko. Eko, Eko udah pulang sekolah Eko. Eko udah pulang sekolah. Masa gua dianggap tong sampah, payah lo. Masa gua dianggap tong sampah? Oh, bercanda aja. Eko, Eko. Kamu kok nggak dijemput orang tuanya sih kok? Jangan bercanda gitu dong. Masa bercanda begitu? Nggak boleh. Iya. Dosa. Dosa. Ngomong-ngomong, kemari mau ngapain, Reng? Reng. Bukannya Reng. Hah? Panggilannya Cer. Kocer. Kicer. Bukan kicer. Apa? Koreng. Ada apa sih lo kemarin ngomong-ngomong mau ngapain? Kagak, tadi gua kan ulangan tadi. Iya. Biasanya dia nyontek, ini kagak nyontek masa. Jadi lu merasa rugi. Gua nyesel, gua belajar siang malam, gua nyesel gua. Treng treng. Si Cireng. Gua nih ngomong sama lu apa sih yang aneh di mata gua, apa sih yang aneh? Kagak ada yang aneh. Cuman bedanya temen di kanan lu di kiri gitu doang. Nggak ada yang aneh. Gua bingung sama lu. Terus, nih, terus. Ini gua tahu nih. Ini di sini kan? Tuh tangannya di sini kan? Gua tahu. Cireng. Ini kalau lagi berhadapan sama orang berantem enak. Yang suka nyontek siapa sih? Orangnya nggak marah nih. Siapa? Yang suka nyontek. Parto. Oh, jadi situ jenius ya? Didi. Oh, namanya Didi. Elemen. Lu ngomong Didi, bibir lu kayak lintah. Parto itu kan ketahuan, tahu dong. Bolos terus katanya. Bolos terus. Nah, ini kan Eco kan udah. Eco, ibu. Ih, manjanya Eco gitu. Oh. Eco udah bener Eko jadi nih. Eco. Udah latihan, Nama udah segala panjangnya macam. Combro kurang asik. Iya. Masa gitu? Apa? Apa? Guru nyariin gua nggak guru? Guru nggak nyariin lu. Terus? Meja nyariin lu. Lu belum, tapi benar, lu dicariin tadi. Lu kalau punya pacar tuh lagi cewek lu yang tadi cium nih di sini nih. Iya. Terus lu ngomong ke sono. Heeh. Lu bilangin gue ya. Kenapa? Lu ngomong ke sono gue gantiin aja. Ah, lu bercanda lu. Ah, lu Pak Ereng. Iya. Gua mau pulang dulu nih, mau nunggu mobil habis ngantuk. Mama takutnya marah. Barengan aja sama gue. Tuh, mobil tuh, Eh, tuh, masa mobil tuh. bertiga naik Mobil tuh. Ah, lewat. Lewat, lewat. Lu mau mobil aja ke sono matanya tahu lo dari kanan. Iya, emang Harusnya begini loh. Jadi mobil dari sana coba lagi. Tolong lihat mobil apa Raron. Ini. Penuh itu penuh. Penuh. Ini SMU mau aja punya. Hah? Tuh, truk sampah lu berhentiin. Truk sampah tuh. Iya. Cewek yang kemarin cakep bener tuh yang lu deketin. Hebat bener tuh. Siapa Yang namanya? mana? Itu yang kumisnya tipis itu si Bambang. Buset. Dari tadi juga ribut. Tuh tawuran. Weh, jangan, eh. Weh, jangan, eh. Weh, jangan, eh. Weh, weh, ya lu. Waduh, kasihan lu berdarah lu. Ya lu. Aduh. Angkat muka lu, angkat. Kata Pak Kepala Sekolah nggak boleh. Aduh, ada tawuran. Mati. Tawurannya di sini. Mati. Mas ini. Bukan, itu salah. Bukan, ada yang tawuran tuh, Pak, tuh. Tuh, saya bilang apa? Kamu jangan pada tawuran akibat tuh. Kayak gini nih kan Pak, akibatnya. jangan ketawa. Pak, ini kebanjiran saus. Nah, ini bukan anak sini, Pak. Ini anak mana nih? Anak sekolah sana. Bawaan kamu. Kamu sekolah mana kamu? Bapak jangan nuduh ya. Enggak, saya nggak nuduh. Bukan, Jangan sampai kalian ini ditawuri sama anak buah saya. Bukan, justru Bapak jangan ngajarin. Ini dari sekolah sana, Pak. Ini siapa ini? Si Ilham, Pak. Coba, Ilham, coba, Pak. coba lihat. Bangun, Lihat, bangunin. Mas. Kasihan lu, Pak. Pak, matanya copot, Pak. Ya. Matanya copot. Ini mah anak gua, ini mah anak gua. Anak.